Komandante Jerál PNTL Komisáriu Henrique da Costa partilla informasaun no diskute asuntu seguransa ho autoridade sira iha Postu Administrativu Fatumea, Munisípiu Covalima. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Henrique da Costa dehan, nia prezensa iha Postu Fatumea la'ós ba dahuluk, maibé atividade vizita traballu hodi hala'o diálogu, hodi partilla informasaun asuntu seguransa ba autoridade postu sira. Primeira vez realiza enkontru umanitáriu ho Ita-Boot sira. Liuliu kona-ba iha asuntu seguransa nian. Ita-Boot sira iha fronteira, seguransa sai hanesan atensaun prioridade, tantu ba iha polísia nian, i ita-boot sira mós sente katak seguransa ne'e importante tebes. Tanba se la iha seguransa, entaun ita-boot sira ne'e baliza kedas ho fronteira, hanesan Indonézia nian, bele halo ita-boot sira moris la mate, ligadu mós ba iha ita-nia istória pasadu, ne'ebé maka nakonu ho violénsia. Atividade diálogu ne'e hala'o ona iha munisípiu hanesan Ainaro, Ermera no daudaun ne'e iha Covalima, iha Postu Fatumea, hodi rona autoridade nia preokupasaun kona-ba asuntu seguransa. Durante prezensa Komandante Jerál PNTL iha Postu Fatumea, hala'o atividade sira hanesan diálogu ho autoridade postu no komunidade iha Fatumea, kuda ai-oan iha resintu Eskuadra PNTL no Postu Administrativu Fatumea, hafoin kontinua hala'o mós vizita postu UPF sira iha Postu Administrativu Fatumea. Iha sorin seluk, Administradór Postu Administrativu Fatumea agradese tanba Komandante Jerál PNTL bele vizita Postu Fatumea hodi partilla informasaun kona-ba asuntu seguransa iha fronteira. Bele halo programa no planu hodi mai vizita ami-nia Postu Administrativu Fatumea. Totál feto 2326, no mane 2386. Jeografikamente, Postu Administrativu Fatumea fronteira ho Indonézia, ne'ebé Fatumea iha suku tolu, aldeia 12, ho totál populasaun 4712.